Контролон-уадзӕн пунктты кусджытӕ тох кӕнынц паддзахадон арӕнты уылты контрафактон товартӕ цӕмӕй ма ласой. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты рабӕрӕг кодтой, ӕнӕсӕрмагонд уагӕй арӕнты сӕрты тамако ӕрбаласынмӕ чи хъавыд, уыцы фӕндзай авдаздзыд Уӕрӕсейы цӕрӕг нӕлгоймаджы. Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы кусджытӕ хӕдтулгӕ басгӕрсгӕйӕ ссардтой 30 000 тамакойы пачкӕйы фылдӕр. 1 милуан ӕмӕ 400 000 сомы бӕрцмӕ ввахс сын аргъгонд ӕрцыд. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц, дарддӕр ын цы уынаффӕ рахӕсгӕ у, уый. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2012 азы Уӕллаг Ларсы ӕмӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктты рабӕрӕг 30 ахӕм ӕнӕзакъон хъуыддаджы. Уыдоны хсӕн артаг, карз нозт ӕмӕ тамакойы продукци. Уымӕй уӕлдай ма адӕмы цӕмӕй фӕлхас кӕнынц, ахӕм продукци, парфюмерный, уӕлӕдарӕс, контрабандон товарты иумӕйаг аргъ рауад 1 милуан сомы. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, паддзахадон арӕнты уылты ӕнӕсӕрмагонд уагӕй товар чи ласы, уыцы закъонхалджытӕ ӕфхӕрд кӕй ӕрцӕудзысты административон кӕнӕ уголовон ӕгъдауӕй.